Вай лелахь, имамул ГӀазаличо даладо иза пайхамар дош, Ӏалайхиссалату вассалам. Шовзткъа дийнахь буйсанна ладогӀалахь боху цо ахь еш йолуш йолчу Ӏамале. Ас ладогӀа деза, аш ладогӀа деза, вай массара а ладогӀа деза. Вайна хьалхара кхечо ладугӀур ма дац. Вай, суна хьалхара хьо каш вуьжур волуш ма вац, со ву сайн каш вуьжур волуш. Хьо ву хьайн каш вуьжур волуш. Хьо хьайн кечам бан безаш ву, со сайн кечам бан безаш ву. Вайн дӀайоьдуш хан ю вай. Дала Къуръан чохь вайга сихо е боху гечдаре. Къинхетаме сихо е аьлча, дийшина ма Ӏарх боху вайга Дала. Сихо е. Вай, хьо кхана лийр ву аьлла, хьоьга хьааьлча, ахь тахана хӀун дийр дара ахь? Сан хиллалц гечдар доьхур дара-кх ахь Деле. Сема хила деза вай, оцу тайпа. Цундела сема хила дезаш ду вай. Везан Дела, муьлххачу хенахь со хьайн дуьхьал вигахь, Везан Дела, хастам бу хьуна, ас гечдар доьху хьоьга. Со галваьлла, со Ӏеса хилла, соьгара яьлла йолуш йолчу ледарлонаш гечдехьа суна бохуша, сема хила дезаш ду вай.